wawe ngo Imana ivuze rimwe gusa biratungana. Mungu akisema tu limoja mambo inakuwa. Imana ivuze rimwe gusa Mungu akisema tu limoja biratungana. mambo inakuwaka. Haleluya. Amen. Bene data reka mbabwire, Banduku acha nibambie, Imana yacu igira neza. Mungu wetu anatendaka mema. Kandi iradukunda. Na Mungu wetu anatupenda. Iravuga bikaba, Nasema yategeka bigakomera. kiamuru binakuwa nguvu. Haleluya. Iyo musezeranye mukifanya naye na ngo tuzahurira hangaha, mukifanya naye mapatano ntabwo ijya rendezvous, hawezi kuruwa programu, ahubwo irahagutanga. Haleluya. Imana yacu ni nziza, Mungu wetu ni mwema kandi igira neza ibihe byose. Anatendaka mema wakati. Haleluya. Haleluya. Amen. Iyi ndirimbo ndayikunda cyane. Nyimbo hii naipenda sana. Ngo sinzi uko ubigenza, sijue kisu natendaka, kandi sinzi n'uburyo ubikora, sijue kisu nafanyaka. Haleluya. Nukuri hari ibintu Imana igigukorera, kweli kuna vitu Mungu anakutendea ugatangara, unashangaa. hahandi wabonaga bidashoboka, Fasi ulikuwa naona wabuze pona ruguru, umekosa Imana ikagutangaza. Mungu anakushangaza. Ntabwo tujya tumenya uburyo ibigenza iyo turyamye dusinziriye, tukilala tunasikia. Ntabwo tumenya uburyo ibigenza ngo twongere tubone turamutse. Haleluya. Haleluya. Buriya abenshi iyo tugiye kuryama, wengi tukienda lala dusiga inkweto imbere y'igitanda, viatu mbele ya kitanda. Ariko iyo mbonye nongeye kuzisubiramo, nikiona tena mimi narudia shima Imana. Haleluya. Uzi ibintu bitugenza nijoro, unajua vitu biduhiga nijoro, abarozi barara bagusuka, balozi banalala biko bagakora ubukonikoni bwabo, fanya uchawi yao, ariko Imana ikabigucishamo. Lakini Mungu nta nubwo tujya tumenya uburyo yabigenza, twebwe tuba twisinziriye gusa, tukumva yuko ari amahoro, nyamara ntabwo tumenya intambara abamarayika baba bari kurwana ubwanjye nawe. Haleluya. Sinzi uburyo Imana ibigenza, sinzi n'uburyo ibikora. Amen, amen. Iyi ndirimbo, nyimbo hii nari ndimo nyitegereza ndahari kuri sente, nilikuwa naiwasa na niko kusema, ngiye kumva numva umushumba ahise ayitera, nilisikia mchungaji nanjye ndavuga Imana kumbe, nasema Mungu kweli ntabwo navangiwe, sikuchanga. Haleluya. Imana iri kumwe nanjye, Mungu yuko pamoja nawe. Hari ibimenyetso tugenda tureba, kuna alama tukamenya neza ko umwuka w'Imana ari kumwe nawe. Haleluya. Haleluya. Ntabwo bisaba ngo ubanze utitire, si yaimanishe kugira ngo Imana ivugane nawe. Mungu aseme nawe. Ntabwo bisaba ngo umuhanuzi aza kongorere kugira ngo wumve icyo Imana ivuga. Ishobora kukubwirira mu nzozi, anaweza kusema kwa ndoto, ndetse ikakubwirira no mu byo ureba. Anasema mu bihe. Haleluya. Ushobora kureba ku isaha, unaweza ona kwa Imana ikavugana nawe. Mungu anazungumza. Ushobora kureba imyenda umuntu yambaye gusa, unaweza ona manguo mtu, Imana irimo kukuganiriza. Mungu anakuona. Haleluya. Iki twica twebwe gusa nuko tukanga kumva ijwi ry'Imana, ahubwo tugahitamo kumva amajwi y'abantu. Haleluya. Imana yacu iravuga, Mungu wetu anasema kandi irumva. Amen, amen. Uwo mwanya turi gusenga, iyo wakati tukababwira bene data, acha nibambie banduku, uyu munsi leo ni umunsi wo kugendererwa, ni siku ya kutembelewa. Ni ijambo yambwiye turi gusenga, njogi sineno Mungu aliyambia. None numva ijwi rirambiye, ariko kubera icyo abantu batarimo kwigenzura, barebe uburyo bakize, barebe uburyo babohotse. Gute abantu batarimo kwigenzura babone gutabarwa mu ngo zabo, mu miryango yabo. Haleluya. Haleluya. Nukuri amasengesho y'uyu munsi Imana yayumvise kandi yakoze. Haleluya. Iki ni cyo gihe cyawe cyo gutabarirwamo, iki ni cyo gihe cyawe cyo gukirira. Haleluya. Ejo hari umumama wambabaje, jana kuna mama aliniusikia, baramunzaniye ngo musengere, waliniletea ili muombe, mbona arimo kurira cyane, niliona iko nalia sana cyane, ariko sana, arambwira ngo ndi kubabara, kaniambia niko nalumia, hari indwara narwaye sinzi, ariyo nagiye kwa muganga barayibona, kuna magonjwa niende kuopita. Ariko reka gutangarize yuko wote intambwe ukaza mu nzu y'Imana, kumefika mu nyumba ya. Haleluya. Ukaza n'umutima umwe ufite kwizera, yanze bikunzura bohoka. Haleluya. Ndagira ngo ngutangarize yuko Imana yo kuri iki gicaniro, Imana yo kuri iki gicaniro irakora, irakiza, irabohora.
irahumanura mu izina rya Yesu. Haleluya. Kila vifungo vyote dufite ibihamya byinshi, tuko na uhakika kubw'iki gicaniro. Kwa hii madhabahu hari abahabokeye benshi, hari abahasubirijwe benshi, nanjye ndimo. Amen, amen. Hano hantu nahakuye abana bane, fasi nilipatosha siku moja. Haleluya. Amen. Ejo nibwo nibukije madamu, ntabwo nari narabimubwiye. Muri abo bana bane twabyaye, wale watoto ine tulizaa, Imana yisubije umwe. Mungu alibeba moya kwa ile siku. Ariko umushumba yaravuze ngo mchungaji alisema uwo nguwo yari igitambo cya mama wabo, kuko niwe agomba kugenda kwa ajili ya mama yao. Haleluya. Dushima Imana. Tushukuru. Rero sasa umudamu namwibukije ati se nigeze kukubwira yuko shakwambia kwamba uriya mwana twabuze, ule mtoto nigeze kukubwira ahantu ari? Nilikwambia kwenye iko. Ndamubwira oya ntabwo wabimbwiye. Sema ukuniambia. Ese wigeze unamubonaho? Ulishamuona kweli? Yarari kwiseta ntabwo yabimenye. Bamujyanye muri morgue, balimbeba mu morgue, mtoto wari kwiseta ntabwo yamubonye. Yeye alikuwa nabonye neza niliona na kuko mfite abana batatu, abakobwa babiri, abahungu babiri n'umukobwa umwe. Ubwo watashye nawe msichana yari umukobwa, monyali endaka alikuwa msichana. Haleluya. Ndamubwira ariko uzuburyo najua jinsi turiya dukobwa tubiri twasaga, bale basichana mbili barasaga neza, balikuwa banafanana mia kwa mia. Noneho nagiye kuryama iryo joro tuvuye kumushyingura, yenda nala na tunatoka muzika, ndababara cyane, nikalia sana, ndetse mbura n'ibitotsi, nikakosa usingizi. Ariko nkikomeza nkavuga ibyo ari byo byose, ndakuwa ngufu nasema mama wabo ariho, mama yao niko ate n'abandi batatu, na niko na wengine, ndarandi kwikonsora muri ubwo buryo, nikajikonsole kwa ile aina. Reka mbabwire uburyo Imana ari nziza. Acha nibambie gisi Mungu ni mwema, kandi Imana igireba kubabara kwa Mungu anaonaka. Jambo ry'Imana riramwira ngo Imana ntabwo yishimira kubabazwa kw'abantu bayo, kuhurumia watu yake. Imana yubabaye nayo irababara mwenda. Ukirumia Mungu na anarumia. Haleluya. Umva uburyo Imana yampumurijemo. Sikia gisi. Muri uwo mwanya nari nabuze ibitotsi. Ile wakati nilikosa usingizi, akanya gatoya kidogo ibitotsi byarantwaye kubera kunanirwa. Usingizi linibeba kwa kuchoka. Ngiye kubona mbona umuntu aramfashe. Niliona mtu ananipeleka, aranzamura, ananiinua, anyuza mu bicu, kanipitisha, aranzamura, kanipandisha, angeza mu ijuru, kanifikisha. Haleluya. Haleluya. Amen. Mbona abantu benshi, nikaona watu wengi, mbona abana benshi, kaona watoto wengi. Ngenda ndi gushakisha mu mwana wanjye, kaenda ndiko natafuta ndani mtoto yangu. Numvise ikintu banzamure no kugira ngo banyere ku mwana warumbabaje bigeze. Haleluya. Amen. Bene data, bandu, igituza cya Abrahamu kibaho koko. Kifua ya Abrahamu inakuwaka. Igituza cya Abrahamu, kifua ya Abrahamu kibaho inakuwaka. Nagiye kubona mbona umusaza, niliona mzee wicaye ku ntebe, anaikala kwenye kiti. Ngiye kubona mbona akikiye umwana w'uruhinja, anabeba mtoto kabisa, amemweka kwenye kifua yake. Ijwi rirambwira ngo dore wa mukobwa wawe, angalia msichana. Haleluya. Uburyo izina nari namwise, unajua jina nilimwita, nari namwise ukundwa, mwenye anapendewaka, ukundwa Lea, mwenye anapendewaka. Amen, amen. Kumbe Imana yaramukunze kuturusha. Mungu alimpenda kuturusha. Amen, amen. Maze ndakanguka, kisha cyakora aho hantu uburyo hari hameze neza, ile fasi gisi ilikuwa, numvise nifuje kuhaguma nanjye, nilipenda nibakie pale, ariko ntabwo byashobotse, lakini haikuwezekana. Amahoro nahumvise, amani yenyewe nilisikia, numvise nahigumira, nilisikiaka nibakie pale, ariko narashitutse mbona nagarutse, nilishituka nikaona mimi nakanguka, nikaamuka. Ariko nshima Imana, ndashukuru Mungu, kwakurira kurahagarara. Haleluya. Uyu munsi nawe Imana ije kuguhoza amarira warize. Haleluya. Uyu munsi Imana ije kukugirira neza. Uyu munsi Imana ije kugutabara. Hahandi wasebeye, hahandi wasuzuguriwe, Imana ije kuihesha icyubahiro mu izina rya Yesu. Nimwakire kubohoka k'ubuzima bwanyu, nimwakire gukira kw'indwara zanyu, nimwakire ibitangaza by'Imana mu ngo zanyu, mu miryango yanyu, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mu kazi kacu, mu kazi yetu turakora, tunatumikaka, ariko abanzi bakadutega imitego, adui banatutega mitego. Ndakunda kubwira abantu, napenda kwa ntukajye gucuruza mu isoko gusa, ukurikiye abandi gusa ngo abandi baracuruza bakunguka. Shaka wanafaidika. Haleluya. Buriya
muri iyi si habamwe amabanga menshi. Kwa hii dunia mko siri mingi. Hari abadutanze kumenya ayo mabanga. Wenye balitutangulia kupata gucuruzanya. Munenda uzishana nayo. Bafite impigi bagenderaho bakorera. Na irizi zenye banatumikia kako. Bagakora bunguka. Banatumika banafaidi. Bagacuruza bunguka. Banauzisha bakifaidi. Ariko ugacuruza uhomba. Kini wewe unahomba. Kandi uvuga ngo uri umukristo. Unasema wewe. Haleluya. Amen. Ikosa ni irihe? Kosa ni gani? Nukujuza gushaka Imana nkaho uje gutembera. Kuja kutafuta Mungu kama unakuya. Ndagira kugutangariza yuko uyu munsi siku ya leo ni igihe cyo kugendererwamo. Ni wakati ya kutembelewa ndani. Ni igihe cyo gutabarirwamo kwawe. Wakati ya kuokolewa kwako. Ariko icyo ngusaba mwene data. Kitu na kuomba ni were kurangara. Imbaraga z'igitangaza. Na nguvu za miujiza. Hari imbaraga z'igitangaza. Na nguvu ya miujiza. Mu maraso ya Yesu Kristo. Ndani ya damu ya Yesu. Kubera kurangaye mwene data. Kwa nini unasubaha? Uyu munsi nababwiye ko hari benshi bakiriye. Leo kuna benye balipokea. Ariko si bose. Lakini si wote. Ntabwo ari bose. Si wote. Harimwo abadasinziriye. Harimwo abari maso. Kuko benye biko bari bugira icyo batahana. Batarudia na kitu. Ariko harimo n'abari butahanuza. Benye batarudia na bure. Haleluya. Amen. Wibaza uti ni ikindi butahana. Ujiulize kitu gani tarudia. Erega iyo urimo gusenga ugasubizwa. Ukiomba unatibiriwa. Urabyumva. Unabishikia. Ntabwo bisaba ngo baze baguhanurire. Ayombe wakuja kutabiri hapana. Mu by'ukuri kwa kweli mu nzu y'Imana, mu nyumba ya Mungu, iyo utangiye gukandagiza ikirenge hariya ku muryango, kianza kanyaga mguu yako ku mulango, tayari wabonye igisubizo. Pale pale unapata. Amen. Amen. Iyo uzi kwakira, kijua kupokea. Amen. Amen. Abenshi wengi bakirira mu gihe abaririmbyi barimo kuririmba. Napokea wakati waimbaji wanaimba. Abenshi wengi bashobora kwakirira mu gihe bari kuvuga ubutumwa, kati wanahubiri injili, mu gihe bari gusenga pastor yasengesheje, pastor anawaombea, ushobora kwakira muri uwo mwanya kupokea. Haleluya. Niyo mpamvu, ndiyo sababu ntabwo ubuzi igihe uri butabarirwemo. Uwezi jua wakati utabarirwa. Ni nayo mpamvu ukwiriye kuza hakiri kare. Ndiyo sababu unapasha kuya mbele. Kandi ntutahe amateraniro atarangiye. Usirudie na mikutano. Haleluya. Kugira ngo ugendererwemo n'Imana, utembelewe ndani na Mungu. Bikababwira, acha nibabwire, ndikubabwira ntago ari byo nateguye. Mambo nibabwira sikuandaa mbele ya Mungu. Ijambo ryaje ngeze mu iteraniro. Neno ilikuja nikiwa na yuko kwamba iki ari cyo gihe cyo gutabarirwa. Ni wakati ya kuokolewa. Amen. Haleluya. Amen. Abayoborwa n'umwuka, mushiki wanjye yabivuze, nayoongozwa na Roho, nibo bana b'Imana. Ndio batoto ya Mungu. Yes. Abayoborwa n'umwuka, benye banaongozwa nibo bana b'Imana. Ndio batoto ya Mungu. Erega niba ushaka kwakira iby'Imana, kitaka kupokea mambo, nawe ukwiriye kwinjira mu mwuka, na unapasha ingia kiroho. Kuko kwa sababu ntabwo tujya dukirana cyangwa se turwana, tupingane na n'abafite inyama n'amaraso, damu na mwili. Haleluya. Niko ijambo ry'Imana rimbwira. Ntabwo dukirana n'abafite inyama n'amaraso, ahubwo dukirana n'imyuka. Pigana na mapepo, imyuka mibi yo mu kirere, mapepo za anga, n'abatware bategeka isi y'umwijima, wana nchi ya giza. Amen. Amen. Haleluya. Abo bategeka bisi y'umwijima rero, watawala wa ulimwengu ya giza, ni imyuka mibi, ni roho ambazo iri bien organisé, zenye zina mpango kabisa, zimetayarishwa. Ni imbaraga z'umwijima, ni nguvu za giza zatojwe, zenye zilifunzwa kabisa. Haleluya. Kuzimu. Nuko ku isi abaho organisation, kuna mpango dunia inafanyaka, hakabaho ba nyumba 10, unakuwa wa nyumba 10, ukazamuka, ukajyaho akagari, inafika akajyaho umurenge, inafika kule, akajyaho akarere, intara, inafika n'igihugu, district. Ni nako isi y'umwijima iri organize, giza inatayarishwa. Haleluya. Reka badusomere, acha batusomeye Danieli 10:12. Danieli sura 10:12. Musomi mwiza, bapanga somaji msori. Reka duhaguruke mu izina rya Yesu. Tusimame tuishi. Danieli igice cya 10 umurongo wa 12. Sura 10 mstari wa 12. Umurongo wa 12. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Mutwe w'amagambo uravuga ngo Danieli abona ubwiza bw'Imana ararabirana. 12. Ahera karambwira ati
witinya Daniyeli. Ahera ko arambwira ati witinya Daniyeli, kuko uhereye ku munsi watangiriyeho. Aha, uhereye ku munsi watangiriyeho, kianzia siku ulianzia, wishishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe. Amagambo yawe yarumviswe. Haleluya. Kandi niyo anzanye. Amen. Haleluya. amen. Reka mwicare. Atamwikana Ngo kuva umunsi tokea siku washishikariye gusobanukirwa n'ibyanjye, unaanza kutambua na kuelewa mambo yangu, ngo amagambo yawe, maneno yako narayumvise. nilisikia. Haleluya. Amen. Amagambo yawe, maneno yako narayumvise. nilisikia. Muri makeya, kwa kifupi, amasengesho yawe maombi narayumvise. nilisikia. Ndagira ngo ntangarize abari mu minsi 40 abari muri aya masengesho, ndagira ngo batangarize yuko amasengesho yanyu Imana yayumvise iri mu ijuru. Ni nayo mpamvu uyu munsi imanutse kugira ngo ikore. Haleluya. Ni nayo mpamvu uyu munsi imanutse kugira ngo igutabare. Haleluya. Dusomera hakurikiyeho ndayambashe. Sombe ifatayo 13 haravuze ngo ariko umutware w'ubwami bw'Ubuperesi amara iminsi 21 ambuza. Nyuma Mikayeli umwe wo mu batware bakomeye aza kuntabara, ninda mu bami b'Ubuperesi. Amen. Haleluya. Ongera usubiremo 13. Ariko umutware w'ibwami bw'Ubuperesi, ariko umutware w'ibwami bw'Ubuperesi, urumva ni ikirere cyo mu gihugu cy'Ubuperesi. ni anga ya nchi ya Waperesi. Amara iminsi 21 ambuza. Yamaze iminsi 21 amubuza. Wibuke iyo minsi 21 niyo Daniyeli yamaze ari mu masengesho yo kwiyiriza, ya kufunga. Nyuma Mikayeli umwe wo mu batware bakomeye, aza kuntabara. Haleluya. Ninda mu bami b'Ubuperesi. Amen. Haleluya. Amen. Mwene data, ndugu, iyi minsi 40 turimo, siku 40 tuko ndani, byanze bikunze hari abatware bo mu kirere. Kuna wafalme wa Mikayeli arimo kurwanya kandi agiye gukubita hasi. Abo batware nibo bafashe imbyaro zacu. Abo batware bo mu kirere nibo bafunze imigisha yawe. Abo batware bo mu kirere nibo bahagaritse ubucuruzi bwawe, nibo batuma uhomba. Ariko reka ngutangarize yuko marayika w'Uwiteka, Mikayeli niwe marayika w'intambara mu ijuru, arimo kurwana urugamba kugira ngo abohore ibyawe, kugira ngo abohore ubuzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Bene data, nababwiraga yuko natwe mu kirere cyacu harimo izindi mbaraga. Kuna nguvu zingine. Hari abantu bavuga ngo bafashe ririya jambo, bavugaga ngo icyo kirere cyo mu Buperesi, ile anga ya no mu kirere cyo muri Gisenyi, abo batware barahari. Haleluya. Kandi nibo bafunze ibyawe, kandi nibo batuma udatera intambwe. Haleluya. Abo batware bo mu kirere nibo bafunze mariage yawe, nibo bafunze imigisha Imana yaguhaye. Haleluya. Ndakubwira yuko uyu munsi Imana ije gutabara, Imana ije kukurwanirira. Uyu munsi niwo munsi ugiye gusubirizwa. Haleluya. Haleluya. Amen. Mere yabikomojeho. Mere alibisema muri Kongo hari imyukiza. Kongo kuna roho ikadutera, inatushambulia mu Kivu, ndani ya mu Birunga, ndani ya maforuka, i Burundi na Burundi. Twebwe imyuka y'u Burundi igeze kudutera, ni imyuka ikomeye cyane. Zilitushambulia kandi hapo bafasha narabibabwiye, bafasha amafoto yacu bakuye kuri Facebook. Foto yetu wanatoka ku Facebook. Imyuka ituruka i Burundi, roho ikatoka idusanga Gisenyi, katukuta hapa. Niyo mpamvu yo mera avuze gutyo. Mumera kisema ibyo ndabizi. Haleluya. Haleluya. Amen. Imyuka y'abarangi, amahembe bajya bayohereza kandi akatugeraho. Banatumaka ile mapembe zile binatufikia. Igikomeye ni iki? Ya nguvu ni nini? Uko dufite umuntu turwanya. Ile notre bouclier. Yeye ndio ulinzi ngao yetu. Niwe rutare rwacu rudukingira. Yeye ndiye mwamba yetu naye tuzuia. Barasi imyambi.
wanapika mishana. Inakuwa haleluya. Ntabwo twebwe bidusaba kujya kunywa imiti. Haituombe kwenda kukunywa dawa ama kwenda kujitia kwenda kujichanja madawa. Mkongo hari umutwe witwa abamayimayi. Huko watu wanaita bamayimayi. Ritabageraho. Juli sasi siwafikiri. Babanza kubarasaga voilà. Wanawachanja. Wanawachanja. Kugira ngo amasasu atabageraho. Masasi siwafikiri. Haleluya. Ariko twebwe barasazwe mu maraso ya Yesu. Tumechanjwa na damu ya Yesu. Ndio sababu amahembe atabasha kutugeraho. Pembe haitufike. Ndio sababu abarangi badashobora kugira icyo badutwara. Warangi hawezi kutufaki. Ndio sababu tukayiburundiza roho ya Burundi tukamenya ariyo tunajua kandi tukayirwanya tukayipiganisha tunayunguza. Haleluya. Amen. Imana yacu twayinganya. Mungu wetu tunaweza mulinganisha wacu. Ni mokosi wetu. Ngo abahungira kuwite. Beye banakimbilia kwa Bajye bakorwa n'isoni. Abapateke hayo. Wewe wahungiye kuri inde? Wewe ulikimbilia kwa nani? Ushobora kuba barahungiye ku wanyu komeye. Ulikimbilia kwa watu wakubwa. Mere yavuze ufite mwene wabo. Mere alisema mwenye iko. Mwene wangu ni president wa republika. Ndugu yake ni president de republika. Lakini leo ahagaze neza. Hasimame mzuri. Yenda president yo kabyara. President ukabisa muzazi. Nubwo yibuka kwabaho kuko mu muryango munagira abavandimwe benshi. Mutama muta na kwa president kuna kitu anamfalia. Niba nabaho. Hajue kama anakuwa. Kwa umutima wa president wacu abaramutse amenye ko abaho yamufasha. Kabisa roho ya president wetu akijua kama iko naweza msaidia. Amen. Ni igiki wishingikirije mu kitu gani unasimamia kondu? Ha. Twebwe sisi hahandi dufite ubuhungiro bwacu. Hakuna kwenye tunaweza kimbilia. Njambo n'abantu. Mimi naona watu. Bijya binambabaza no kabivuge gahoro. Naleta huzuni sana. Mu bakozi b'Imana bamwe. Na matumishi ya Mungu bamoja. Hari igihe bahura n'intambara zikomeye. Wakati banakutana na vita kubwa. Ndibuka hari umukozi w'Imana umwe. Kuna mtumishi ya Mungu mmoja. Tulikuwa tunaaminia kabisa. Yaraduhanuriraga tukajya mu Mungu. Wanatutabiria tunaenda kiroho. Haleluya. Amen. Hari umuhanuza guhanurira ukavuga ati uyu nguyu. Kati nabii anakutabiria unasema. Aramanutse avuye direct mu ijuru. Huyu anatoka mbinguni. Ariko yahora n'ikigeragezo umunsi umwe. Kikutana na jaribu siku moja. One day. Siku moja. Umunsi umwe kandi avuye ku murimo. Siku moja kitoka kwenye kazi. Agahita ava ku Mana. Bene data. Bandu. Mumenye. Mujue igikwiriye ku buzima bwanyu. Kinachohitajika ku maisha yenu. Muve. Mutoke. Mubyo mubona bigaragara neza mu maso yenu. Yenye munaona binaonekana mzuri ku macho yenu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. None se bikumariki kujya gusengera mu nzu nziza? Falia nini kwenda kuombea mu nyumba mzuri? Warangiza ukabura ubugingo. Unakosa sasa uzima. Byabamarira iki gutunga? Unabafalia nini? Kuwa na vitu yote munakosa uzima wa milele. Mafaa ile kitu iko. Siko na wakonvaincre juu mubaki hapa. Mimi ndio nilishakuwa convince ntago bindeba. Mie bingine mimi nishakuwa convince. Nishakuwa manishaiti. Na sawa na roho ya Mungu. Kwamba haleluya. Amen. Waguhumura nk'amaso. Wakukufungua macho. Ugahengereza ubuzima ngewe nanyuzemo. Unachungulia maisha nilipita ndani. Hangi uyu munsi mpagaze hano. Mie mwenyewe mimi nasimama. Hari bitandukaniro rikomeye. Una tofauti kubwa. Petro ni wabwiye Yesu. Petro aliambia Yesu. Tunaweza kutoka koteni. Wenje uko na maneno ya uzima. Nange nava hano nkajya. Ninaweza toka hapa niende. Kwa sababu niliokolewa. Acha nibambie. Muri corona. Corona. Hano twararwanije. Hapa tulipiganishwa sana. Wongera uvuge ngo cyane. Sema tena sana. Haleluya. Amen. Uburyo abakozi b'Imana bamwe. Tumishi ya Mungu wa moto. Bagendaga bavuga ngo uzigera mufungura. Ase amutafungulaka hata siku moja. Kini muujiza. Ntabwo twigeze tureka gusenga. Hatukukosaka kuomba hata siku moja. Haleluya. Baragiye balienda bacura imigambi walifanya njama n'amafaranga yaratanzwe na pesa zilipaniwa. Mungu anakuya anatuambia ifa mtakuwa nguvu mukisenyi batabasema mu Rwanda batabasema tajulikana dunia mzima. Sikuko batu banakuita nje. Ninde wafunga umugisha Imana? Nani anaweza funga baraka Mungu alikupa? Ni wapi? Ni wapi?
wagufungura n'amaso akakwereka noneho turi kugana. Fungua macho uone kwenye tuko. Ese wundi Imana yaramishuriye. Mungu ainifunulia tu. Niliona. Kanisa inajaa makiti yenye iko sawa. Imana yamaze kuguhamagara. Mungu akisha kuita. Iyo yagutoranije. Mungu akikuchagua. Ikiguhamagara ikavuga ngwino. Anakuitaka nasema. Nakuchagua. Au yakuwa mbegu mtumba ya mama. Anakuchagua. Hii atanitumikia. Kisha nakuita. Na kutosha mwisho. Kwenye alinitoa. Kisha ikagutsindishiriza. Anakushindania. Abo bashaka gutuma urusengero rufunga. Wenyewe walikuwa naacha kanisa ifunge. Tuliwashinda. Bakamwara. Icyambere kikinjira. Ya kwanza inaingia. Ya kabiri kikinjira. Ya pili inaingia. Ya gatatu kikinjira. Ya tatu inaingia. Haleluya. Ikagutsindishiriza. Mungu anaendelea kushindania. Irangije kugutsindishiriza. Kisha ukushindania na kubwiza. Na kuvika. Haleluya. Haleluya. Nawe harubwiza Imana ishe kukwambika. Na utukufu Mungu anakuya kuvalisha. Kugutsindishiriza. Kisha kukushinda. Kia kuvalisha utukufu. Ije kukugirira neza. Kia kukutendea mema. Kuri mu kazu. Kwana uko mkanyuma. Kakupengama. Ariko Imana ije kugushira mu. Mungu anakuya kukutia mu nyumba yako. Arumukeshuru wageze mu rugo. Unapata alifika kwangu. Arambwira ngo kaniambia na madamu. Ilikuwa pamoja na mke. Imani bahaye. Mungu anawapa nyumba mzuri. Ibyo nari narabyumvise kenshi. Bila nilibisikia mara nyingi. Naranabyizeye cyane. Na niliamini hiki. Amen. Kulala abantu bajya bumva ibintu. Kwa watu banasikia vitu. Ubuhanuzi bakabwa bigiye babivugiye. Unabitokea balisema hivi. Ni utuma bidasono. Wewe unataka bitima. Ariko njewe. Lakini mimi narayifashe. Nyumba yangu nimeishi. Nami. Kitu nishangaza kwa ule tatu. Aliniambia burya unajua Imani guhainzi kavuga ngo Mungu akikupa nyumba aseme nakupa nyumba. Akikuhinzu imfundana. Akupati yake kanyuka kanyumba. Ilikale kakinyumba kakuficha. Akuhinzu mu mugi. Anakupa nyumba mufili. Hahandi ile fasi. Unazaje turu Kigoma. Mutatakuwa natoka. Kavuga ngo hariya ni kwa pita. Nasema pale ni kwa chuma pale. Umuntu yava kuri brasserie takitoka brasserie kwinjira mu mugi naingia ngo hariya aseme ile ngo kwa pita pale kwa chuma pale simame pale nitakupa haleluya amen natahira siweze mwakire mwenine pokea tunyeto never hapana haleluya amen Imana ni nziza bene Mungu ni mwema bandugu. Imana iradukunda ariko ni gute Mungu anatupenda. Ngiye kujya mu ntangaza. Ni gute mutazi buryo Imana idukunda? Amujue gisi Mungu anatupenda. Ni gute mutabizi? Kwa nini amubiyuwe? Uzingikizwa wakati nilio. Neno ya kwanza banyama. Inishangaza. Arambwiye ngo Yesu anakupenda. Anaishia pale. Ijambo ryatumye ndara nasinzira. Ile neno nililala bila kusinzira. Ndio Yesu ankunda gute dabo. Mie Yesu ananipenda je. Ndio umunyamanyanga. Mimi mtu wa manyanga ananipenda yeye. Ibyo bintu nabitinzeho. Ile vitu nikawia kwa. Bituma nongera kugaruka. Nikarudia tena. Haleluya. Ndabyibuka ni kwa Masasi. Kumbuka ni kule kwa Masasi. Kanisa ya Masasi. Ule ni mzee mwenye sita sana. Mkozi Imana wakoreye Imana. Mtumishi wa Mungu alitumikia kama bila kujali maisha yake. Ni nkao twatangiranye ku rusengero rwa Restoration. Tulianza naye ku kanisa Restoration yabaga hari ya Mwikoromero. Pale Koromero pale chini. Ariko bene da lakini alianza iko na tembeza kingi. Yari afite inzu hano mbuga ngaringira. Alikuwa na nyumba hapa mbuga ngasi. Kila siku twagiraga niba tureba buri munsi. Tulikuwa na niba tureba maombi ya asubuhi. Tulikuwa tunaenda maombi ya asubuhi. Pambazu kuri college. Bwana toka kunyumba college mimi napita. Ninapanda na kuri college cyangwa rimwe na rimwe nkabona lift. Au mara moja mimi napanda. Ariko lakini icyatumye mpasubira. Kitu kiliacha mimi narudia. Ni urukundo rw'Imana. Juu ya upendo ya Mungu. Haleluya. Amen. Urukundo rw'Imana bene data. Pendo ya Mungu bana. Nibwo ruduhagaritsa. Jo inatusimamisha. Urukundo rw'Imana. Pendo ya Mungu. Nibwo rutuma bataduseka. Inaacha basi tucheke. Nibwo rutuma tutandagaye umunsi. Naacha tuaibike leo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nibwo rutuma njo inaacha ubyara unazala kandi byara namiranye na bimeshindikana.
Jili ya upendo ya Mungu. Pata uzazi wasichana na wavulana. Ile upendo nirwo rutuma cyagiye bavuze ngo ntuzigera ushaka. Alisema hautawaka. Iwanyu barakoze ubukonikoni utamenye. Wenu walifanya uchawi hawezi jua. Izina ryawe bakarishyira ku gicaniro runaka. Nako wanalitia kwenye madhabahu fulani. Hari umugande twigeze kuganira. Kuna muganda tuliongea. Arambwira ngo ibugande bashatse kugufunga. Uganda bakitaka kufunga. Ngo hari igiti cy'umuvumu. Kuna kiti, kuna muti. Arumugiyambye narawibagiwe ni mu Kigande. Kuna muti aliniambia kweli ndani ya Kiganda. Wanakamata ipenge. Bakakivugiraho amagambo. Wanasema kwa maneno. Barangiza bakagifungira muri icyo giti. Wanafugia kwa ile muti. Hata ukifanya nini? Niyo bavuze ngo ntuzabyara. Kama walisema hutazala. Ukabutabyara. Na hutazala. Haleluya. Ariko wagera hano. Kifika hapa. Sinzi uburyo Imana igibigenda. Sijue gisi Mungu anavifanya. Niba cyaje kwa Imana igitwika. Kama ile pengle Mungu anailunguza. Niba igifungura. Kama Mungu anafungulaka. Nimba kibura kikarigita. Kama kinapoteaka. Sijue. Ntabwo nzi uburyo Imana ibigenda. Sijue gisi Mungu anafanya. Ariko ikikora. Kitu Mungu anafanya. Irakubohora. Anakufungua. Ukabyara. Unazaa. Ugashaka. Unaoa. Baravuze ngo iwanyu ngo nta numwe uzigera akira. Sema kwenu hakuna mmoja hata. Abasokuruza banyu. Batate. Nuko mutajya mubyita. Na wao walisinye. Ukibasabira imbabazi uvuge ngo. Kuna baombea huruma useme. Abasokuruza banje. Hawa babu zetu. Ibyo bazanye mu buzima bwanyu. Yenye balileta ku bashongereye ibya. Yenye balisemaka. Na betu. Ubababari. Uwasame. Kandi ukuti nitandukanije nabyo mu izina ryawe. Sema nimejiachanisha nabyo kwa jina la Yesu. Amen. Ngo nitandukanije na karandezi wako. Nimejiachanisha na kile na reclamation ya kwetu. Aryo umukondo cordon umbilical. Kusema ya kwamba ile yote ni erega niho tubaduhuriye n'ababyeyi bacu na n'imiryango yacu. Ile njoko nyetu nakutania. Wa mukondo niho amaraso atemba. Njoko kwenye damu inatembea pale kwenye nchi wa mukondo. Nasema mimi nakata na damu yangu. Mimi naiconnecte ku damu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kubohoka. Ile njoo kufunguliwa. Sasa bila vitu balitiaka ndani. Nuko mutabizi yenda bamwe. Njoo mubiyuwe mniye bengine. Imba hari umwuka ugoye kwirukana. Kama kuna roho ya nguvu kufukuza kwa maisha. Ni reclamation. Kugendera mu maraso. Inatembeaka ndani ya damu. Mu maraso. Ndani ya damu. Niyo mpamvu bijya bisaba no kwatura ibintu byinshi. Inaombaka na kukiri mabitu mengi. Ugatanga n'ibitambereka. Unatoa na sabibu. Kubera yuko juu sogokuruza wawe babu yako babikoraga nabo ku nyungu zabo. Balikuwa na vifaa kufaida. Wazimu batazajya babatera. Juu ile mapepo isibashama. Bazamererwe neza. Juu wasikwe mtu. Bagagwize bagira amashi. Bakuwe na vitu vingi. Bavugaga ngo walikuwa nasema abazankomokaho bose ndabatanga. Benye batatoka kwangu wote na basi sana. Unasikia bisi hiyo peke. Walikuwa wanajinyima sana. Haleluya. Wachoyo sana. Banakuye banatoa wewe. Ngo bijya bigera ngo kusekuruza cyakane hari. Inakuwa kwa paka kukatea mfumo ujuvaho kandi nakuvaho kuko Imana yabivuze. Ile nani natoka juu Mungu alisema. Murabana gukiranirwa kwa basi. Ninalipisa kisasi kwa watoto na bababu na wote kufika kwa ile huko. Neno la Mungu ni kweli. Iyo bigeze kuri ibyo bisekuru. Ifika kwa ile huko. Mvumo uvaho. Ile laana inaondoka. Haleluya. Amen. Ariko lakini utarava uzi bisekuruza bine ngo ni imyaka ingahe? Unajua ko mpaka wine ni miaka ngapi? Haleluya. Warangiza ukaza unakuryamira nta cyabaye. Unalala kama hakuna kitu lifanyika. Kwiye kwibohoza mwene da. Unapasha fungua maisha nabawe. Fungua wako. Mu izina rya Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Rero najua Imana yacu Mungu wetu si yabana. Si Mungu wa watu wengine. Gira neza. Natendaka mema. Kandi radukunda. Anatupenda. Kandi twitayeho. Anatujali. Nashaka kubabwira yuko taka nibambie uyu munsi leo iki gihe sai icyo gutabarirwamo kwawe ni ya kuokolewa yako. Iki gihe iyo sai nicyo gihe ugiye gutanga ubuhamya. Jo wakati unaenda toa ushuhuda. Iki gihe iyo amavuta yawe agiye kuzamuka. Mafuta yako inaenda panda. Abakozi b'Imana nibo ndimo kuvuga. Watumishi ya Mungu niko nasema. Haleluya. Amen. Uri abakozi b'Imana. Batumishi ya Mungu. Kitu turavuga Mana tuzamure mu
Tupandishe kwa onksio mafuta ipande. Unaona vikabitike. Unaendelea. Niliwaambiaka siku ingine. Nakundaga umuka w'ubuhanuzi cyane. Wanapenda roho ya unabii sana. Naragiza nkajya mbyuka saa 7 z'ijoro. Wanalamuka saa 7 ya usiku. Nazenguruka nkuko abahanuzi babikora. Zunguka gisi banabii nazunguka. Nkabiri byuya. Natoka yaso. Igihe byuya byabaga bitaraza. Kati jasho. Sibikosi mama. Byuya n'abandi bahanuzi. Kona unabenye. Bajya babiri byuya bikatemba. Anatoka kayashi na. Nanjye nibidatemba. Sema na mimi kama jasho. Haleluya. Kuna mafuta. Haleluya. Ntabwo buriya nabaga ndimo gukora. Siku yake niko nafanya. Ndio maana ninasema. Niko na tabia. Haleluya. Ile wivu ya musozi. Mugingo uriya muhanuzi ntagomba kongera guhanura. Ule unabii hata jina la Yesu ntabwo bizakora. Habitatumika. Waretseho ngo Imana ikagufungura tube. Acha Mungu akufungue wewe. Haleluya. Amen. Nazunguka. Nazengurutse ndanyerera. Kumoja misteri. Yo zengurutse cyane. Isunguka sana. Na kuwaka na vertige. Zenguruka ndagenda. Njya gukubita umutwe mu kabati. Nikapiga kichwa mkabati. Yabi birakase. Nasema vile vitu viko nguvu. Ntago byoroshye. Haiko rahisi. Haleluya. Amen. Imana yacu ni nziza. Wetu ni mwema. Kugira ngo Imana ikukoreshe. Ndio Mungu akutumie. Hari niki hari Imana iba yamwinga ukora gutya. Mungu anakuambia fanya. Ndio akuprepare. Ukorera Imana. Ndio utumikie Mungu. Bisaba igihe cyangwa time, bisaba igihe. Inaomba muda. And preparation. Muda wa kutayarishwa. Bisaba igihe. Inaomba wakati. No gutegura. Na kuandaa. Ntabwo Imana ishobora kugukoresha itara gutegura. Mungu hawezi kutumikisha na kukuandaa. Ariko sindenze iminota. Nisipitishe mimi. Hano umuntu ajya aryoherwa akiyogira. Hapa unaingiaka mu butamu na sana. Je munkoraho buriya manatwara. Haleluya. Amen. Umunsi umwe siku moja barambira ngo walinitabiria wakaniambia Pita ugiye gufungwa. Pita unatafu. Utanze ugiye gufungwa. Na wamekutoa kabisa utafungiwa. Ubu nanazahurira muri prison. Bona leo utaikulia mu prison. Ndavuga se ngiye ko nikasema ngiye nkorera mu rugo. Mimi natumikia mu nyumba. Kunkorera mu rugo. Mimi natumikia ku nyumba. Abanaje gusambana. Siendake zini nje. Abahana inzoga. Sikunye pombe. Ibyo bizava. Vile vitatoka wapi? Sikuombea nikajitokea nikajiende. Umunsi umwe le 31 December. Siku moja le 31 ya mwezi ya 12. Ndamanuka. Nilishuka. Bazi mu gihe cy'ubunani. Kati ya bonane. Kubona ukabona nka mwene wanyu uri hanze. Naona kama mama yetu anakutumia wende kula bonane. Tugashima Imana. Tunashukuru Mungu. Ndamanuka mu mujyi. Nilishuka mjini. Numva meze neza bavuga ejo tuzarya ubunani. Kesho tutakula bonane kweli. Turara muri veye. Tafutana mu veye. Takula kuku. Haleluya. Amen. Nibagirwa buriya nibajya mujye mubyita kubatabiria mkwe na jana mubiombee n'ibihe byo kubisengera kwe muda ya kuombea. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Gusa nje nasanze ari Imana yashatse yuko biba. Nilikuta ni Mungu alitaka ikuwe. Jua vitu vifatayo. Naramanutse nsanga ahantu bari gukubita umuntu. Kutabiko napiga mtu fasi. Yashaka yo kuvuga ati si umuntu muramuhori. Sema mtu mnamulumizia. Birambabaje. Kasikia usuni sana. Ndavuga sema n'abandi baturage batuka aba ninkera gutabara. Sasa wengine wakaaji pale wakatukana wale watu ya security. Niliona kuna kuya panda gari. Abantu bariruka ndavuga ngiye nta kibazo. Watu wakakimbia. Sasa mimi sina tashida tamu. Kuna bariruka. Kuona banakimbia. Ngenda haguma ninkera gutabara. Kabakia na niko pamoja. N'abandi basore nk'abandi. Na wengine wa vijana wawili. Baranje baravuga ngo wakasi izo nkera gutabara zari zarakaye ko abaturage barazitutse. Kwa sababu walitukana wale watu wa security. Baravuze. Wakasema ngo muri kureba abantu munaona aba batu ngo batutse igihugu cyose. Wametukana nchi. Batutse n'umukuru w'igihugu. Walitukana na president wa nchi. Abapolisi ntabwo bigeze babaza ngo buniri. Bapolisi abakuuliza kaseme nini? Seme mupande. Namanutse nimere neza. Nilishuka na niko bie. Kwisanze brigade. Kuta brigade. Icyantangaje rero. Kitu ya kunihusikia. Unajua bantu. Tana jaribu sitoke mukiro. Bakie. Nuko yabishariye.
hata binakuwa ariko bucumi ntibikagukure mu mwuka. isikutoshe nafasi. Hariya twasanze n'abuzukuru ba Satani. Ulikutana wajukulu wa shetani pale. Murabazi? Unabajua? Hari utwuzukuru mwemuzi dutoya. Unajua barakuriye muri ibyo ngibyo. Benye balishakomalia mwa. Bagiye barafata kuko bari bakabije. Walienda wanakamata bakabatia. Na mwenye alikuwa brigade. Bari bafite inkoni. Walikuwa na fimbo. Ntabwo ari inkoni n'umuhini. Ilikuwa kabisa fimbo. Bakagukubita. Bakubisa abantu bose. Walipika watu yote. Pia wakunipiga. Vitu niko nabambia ni kweli. Siko nadanganya niko kama sasa. Bote balibapiga. Mimi wakunipiga. Ahubwo numva batangiye kuvuga ngo pastor. Kaniambia pastor. Kandi nta n'umwe warunzi. Kuna mwenye alikuwa ananijua. Ariko Imana yarinzi. Mungu alikuwa ananijua. Yenda impamvu bavuze ngo di pastor nuko nababwiraga. Nilikuwa nawaambia. None iki gitangaje nanjye menya narasaza. Mie kose nilikuwa mwenda. Abantu muri kubita cyane. Batu mbone mko na bapika sana. Ntabwo muri kubona ko ari abantu ntabwo. Hamuone kama ni batu sawa nyinyi. Bara batiferero barakuriye mu bugome. Bale banakuwa balikomalia mbaya. Kukubita nguva amaraso. Kupika sehemu kutoka damu habibambie kitu. Ntabwo muri kubona ko ari abantu muri kubita. Hamuone kama ni batu mbona. Aho ngamenye byo byatujye cyangurita. Ndio maana Imana yarahabaye. Roho wa Mungu alikuwa pale. Ntabwo bankubise. Abakunipiga. Igitangaje rero. Ni ujizi. Umushumba niwe wari wampanura arambwira ngo ngati twali nitabiria ariko kuna tariki lakini iko ku mapenzi ya Mungu. Fungwa biri mu bushake bw'Imana. Fungwa ku mapenzi ya Mungu. Gukorera Imana bisaba tumikia Mungu igihe no gutegurwa wakati ya kuandawa. Haleluya. Amen. Nageze muri prison rero mvuga ubutumwa. Fika mu prison nikahubiri nchi. Hangira kuvuga ubutumwa. Kaanza ubiri nikaanza ubiri. Hangira no kuhamira. Kaanza na kutabiri. Ndahandura ndavuga. Nikasema muri iteraniro hano muri prison. Hapa mlikuwa na Waislamu. Twarasenze turya n'umwanya w'Abasilamu bareka no gusenga nabo. Omba na tukakula nafasi ya Waislamu bakaomba. Ngo hano hari umuntu urwaye indwara yo mu maraso. Mtu anagonjwa magonjwa ya mudamu na Mungu anamponya. Ndababwira ngo hari abantu Imana igiye kubohora. Kwa watu Mungu anaenda fungura. Kandi babonaga bidashoboka. Kwa naona Imana igiye kubafunguza. Mungu anaenda wafunguza. Bazamura kuri gereza. Abata bapandisha kule ku prison. Amen amen. Amen. Mu gitondo. Subuhi. Bonane. Tarehe ya kwanza. Biko bamere bari barimo kwiruka. Biko banakimbia. Balimufunga. Bagirire neza. Ndabashima cyane kuko barahabaye. Shukuru tu balikuwa pale. Na madame na barirukanse bagera hirya no hino. Kimbia bakakimbilia ngamo na ngamo. Imana ni nziza. Mungu ni mwema. Abo bantu navuze barabohoka ni batu bakafunguliwa bakatoka. Tangaje wa muntu navuze ngo Jisha Imana igukisha indwara yo mu maraso. Ni mtu nimwambia Mungu anakuponya magonjwa ya damu. Hawe tariki 6 z'ukwa. Nikutana na tarehe 6 ya mwezi ya kwanza. Duhura ndikwiyembera. Niko najitembelea. Nanze gufata moto. Nari mvuye kwa muganga. Niko natoka kwa hospitali. Nigendere gahoro. Acha nitembee pole. Ngiye kujya nigendere. Siende fasi acha. Numva umuntu inyuma ari kumwe n'umudamu. Mtu iko nyuma na mke. Kale. Pastor. Bayitaga pastor. Pastor. Ntabwo ni pastor utazavuga pastor. Ariko bizaza. Lakini vitakuyaka. Ngo pastor. Pastor. Nguzi yuko. Unajua kwa muganga. Kuna hospitali. Misha narinzi ko ndwaye bwo mu maraso. Kuna magonjwa ya damu. Usanga nta. Kama mbii. Kama mbii. Uwo ntabwo nari ko tuzongera guhura. Sikuwa najua tutakutana. Umugambi w'Imana. Nisikie mpango. Uburyo igaragaza yuko iri kumwe nawe. Anaonesha kwamba iko pamoja. Na anakuunga mkono msafara. Yaramumeje cyane. Hii nipatia. Kumbe hariya ntabwo nari nagiye kubabazwa. Sikwenda kurumisha. Nilienda kukaza. Haleluya. Amen. Imana yarabikoze rero. Mungu alifanya. Ntabwo nongeye kuraramo. Sikulalaka ndani. Muruko gusenga. Iyo wegereye Imana rero. Ukisogelea Mungu. Unakuwaka mjaribu. Neno la Mungu lisitoke ndani yako. Haleluya. Amen.